Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on a la conjugaison. Donc, le titre de ce cours, c'est l'infinitif et les trois groupes de verbes. L'objectif de ce cours, de savoir identifier le groupe du verbe. باش نعرفوا les groupes ديال الفيرب. الفيرب شحال فيه من groupe. إذن ce que je sais. ماذا أعلم. Première question. Souligne le groupe verbal dans chaque phrase. Le groupe verbal dans chaque phrase. Souligne le groupe verbal dans chaque phrase. غادي نسطرو على le groupe verbal كما تعلمنا في الدرس اللي فات في الجرامير dans chaque phrase في كل جملة. Les tapis font la fierté de l'artisan marocain. Le marchand de tapis montre un modèle marocain à la cliente. عندنا هنايا لي طابي هما الزرابي كيديروا لنا واحد الفخر ديال الارتيزان المغربيه. لو مارشون دو طابي اللي السيد المكلف بلي طابي مونطر كيبين او كيوضح الموديل ماروكان على كليونت. السيده اللي كتجي تاخذ من عنده لي طابي كيوريها الموديل ماروكان. اذا عندنا لو غروب فيربال الي او le groupe verbal, il est là. Les tapis, comme on a dit l'autre fois, les tapis sont le groupe sujet. Font, c'est le groupe verbal parce que c'est l'infinitif du groupe faire. Voilà. Et montre, je montre, tu montres, il montre. Voilà, c'est le groupe verbal. Le groupe verbal, c'est font et montre. On va sauter vers la partie de réfléchis. Je réfléchis et je manipule. غادي نفكر وغادي نشوف الدرس كما يلي. Ma grand-mère الجدة ديالي habite à Nador. كتعيش في نادور. Elle tisse des tapis en couleur. كتصايب ولا كتخيط ولا كيفاش كيقولوا ليها les tapis زرابي بالالوان. quand elle finit le tissage اللي كتسالي الخياطه ديال الزرابي ils vont ces tapis au marché. كتبيع الطابيات ديالها او الزرابي ديالها في السوق. اذا هاد الجمل هما معطيات باش نبداو بهم التمارين التاليه وننتقلوا دابا للسؤال الثاني. سولين يعني كما قلنا دائما سطر او نعملو خط. لو غروب فيربال دون شاك فراز. اذا لو غروب فيربال في هاد لا فراز قلنا ديما لا فراز كتبدا لنا بالماجيسكول كتسالينا بلا بوين. عطو كتسالينا بالبوين. اذا هنايا ما غرامير سي لو غروب سوجي غادي ما ندويش عليها. ابيت il habite هي كتسكن. اذا habite هو لو غروب فيربال ديالنا. ننتقلوا للجمله الثانيه. elle tisse هذا السوجي وهذا فيرب. هذا هو لو غروب فيربال ديالنا. quand elle finit هو لو غروب فيربال. برافو. elle vont جايه من لو فيرب vendre. vont هو لو غروب فيربال. اوكي. On va sauter vers la troisième question. Recopie. Recopie, إعادة نقل. نعاودو نكتبو le mot qui indique une action ou bien le verbe, l'action ou bien le verbe dans chaque groupe verbal souligné. غادي نعاودو نكتبو الverbe اللي كاين في كل جملة. Attendez. Voilà la réponse. habite, tisse, finit et vont. Quatrième question. Dis, قل. La deuxième phrase du texte اللي كان لنا هاد التكست هذا ma grand-mère ce sont des données ou bien le texte donné en commençant
par hier, puis par demain. Que remarques-tu et qu'est-ce qui a changé? إذا هنا قالك في la deuxième phrase في الجملة الثانية اللي هي elle tisse des tapis en couleur. في هاد الجملة ديال لو تكست en commençant غادي نبداو بإير ومن بعد منها غنبداو بدوما ونشوفوا شنو غادي نلاحظوا وشنو تغير. On a remplacé la phrase par hier, mais le groupe verbal elle est changé parce que hier au passé. Et on a changé le verbe vers le passé composé. Donc, hier, elle a tissé des tapis en couleur. Et pour demain, on a changé le groupe verbal vers le futur, comme celui-ci. Demain, elle tissera des tapis en couleur. Je remarque que le groupe verbal est changé. Et ce qui est changé, c'est que le verbe du présent a changé vers le passé composé par hier. Et pour le mot demain, on a changé le groupe verbal vers le futur. Donc, la cinquième question, relie. Chaque verbe a sa forme qui ne change pas sans l'infinitif. إذا عندنا l'infinitif هو le verbe ملي كيكون في حركة بدون تصرف ما كنكونوش مصرفينه لا في جو ولا في tu ولا في le temps لا في présent ولا في حتى حاجة كيكون infinitif ما مصرفش نهائيا بحال كنقولوا le verbe aller le verbe être le verbe avoir le verbe comme ça mais ملي كيكون عندنا لو فيرب aller كيكون عندنا je vais مثلا ملي كيكون عندنا لو فيرب être كنقولوا je suis tu es لو فيرب avoir j'ai tu as يعني كيتبدل توتالمون بزاف ديال الحوايج كيتبدلوا فيه. اذا في الاول الانفينيتيف هي الحركه الساكنه ديالو في الاول كيكون في المود ديالو الاولاني ما مصرف ما والو. اذا لي فيرب الانفينيتيف هما هادو ولي فيرب اللي كيكونوا مصرفين او بيان كونجوغي هما هادو. يعني نتوما غادي تشوفوا تلاحظوا كاين الفرق في لا تيرمينيزون الاخراني وهنايا كاين ار او اي ار. اذا عندنا لي فيرب لي تيب ديال لي فيرب او بيان لي جروب دي فيرب لو فيرب لي فيرب كيتنقسموا لينا على 3 بروميير جروب دوزيام جروب troisième groupe. إذا البروميير جروب أو الجروب الأولاني اللي كيكون ديما كنبداو بيه باش نفهموا لا كونجيغيزون ديما كيبدا ب ار. دوزيام جروب ماشي كيبدا كيسالي لينا لا تيرمينيزون ديال لو فيرب كتكون ب ار كيكون في الاخر ديال كل فيرب ار. هذا البروميير جروب كنصنفوه في البروميير جروب داك لو فيرب دوك لي فيرب اللي كيساليو لينا ب ار لا تيرمينيزون ديالهم ب ار كنسميوهم لو جروب. دوزيام جروب لا تيرمينيزون ديالو ديما كتسالي لنا ب اي ار نتو كتسالي لنا ب اي ار. troisième groupe هو اللي كيسالي لينا لا تيرمينيزون ديالو او بيان لو فيرب كيكون ار او في الاخر. فوالا دونك عندنا لو فيرب habite جاي من لو فيرب habiter دونك عنده او ار في الاخر. اذا بروميير جروب فوالا برافو. تيس لو فيرب tisser بروميير جروب برافو. فيني finir de ir في الاخر deuxième groupe bravo. vend vendre re troisième groupe bravo. Donc la partie suivante ce que j'ai appris شنو خديت اولا شنو تعلمت اولا شنو فهمت من هاد لو كور شنو خديت من عنده.
هاد الدرس هذا شنو فادني وشنو غادي هو واحد السلسله غادي نكمل به دروس اخرين. دونك ما خصناش ننساو، ما خصناش نتلفوا اولا نضيعوا داك المعلومات اللي خفينا. اذا هنايا غادي نصايبوا واحد القاعده غادي نكملوها بواحد لي مو غادي يعطيوهم لينا. كيف ما كيقول هنايا السؤال complète la règle avec les verbes en ER, l'infinitif, terminaison. عندنا هنايا 3 ديال الكلمات غادي نشوفوا فين غادي نوضعوهم. On classe les verbes en 3 groupes. غادي نصنفوا les verbes أو الأفعال ل3 ديال المجموعات suivant leur terminaison à quoi. يلا خليكم تفكروا الفيرب اللي كاين في كل جملة. Attendez. Voilà la réponse. Habite, tisse, fini et vont. Quatrième question dit قل. La deuxième phrase du phrase. On classe les verbes en 3 groupes suivant leur terminaison A. A. L'infinitif. يعني ملي كيكون عندنا الانفينيتيف كنعرفوا نعطيو تيب ديال الفيرب، اما ملي كيكون مصرف ما كنعرفوش. مثلا فحال هنايا عندنا فيني وفون ما عرفناش شكون هو اللي دوزيام جروب وشكون هو اللي تروازيام جروب. دونك فهاد لو كا هادي كنرجعو في الانفينيتيف كنقلبوا على الفيرب في الانفينيتيف ديالو اللي ما مصرفش وكان نكلاسيوه في les groupes, soit premier groupe, deuxième groupe, troisième groupe. Donc, pour premier groupe, les verbes en ER comme parler. يعني les verbes اللي عندهم في الآخر ER بحال parler. Parler هي يتكلم. Deuxième groupe, les verbes en IR. عندهم IR في الآخر. Et qui se terminent par ISSAN à la première personne. Les premières personnes comme je, du pluriel au présent, de l'indicatif comme finir, nous finissons. Ah bon, donc la première personne du pluriel هو nous حيتاش كاين la première personne du pluriel, première personne de singulier. Donc comme je, tu, il, les personnes du singulier. Et pour pluriel, on a nous, vous et il avec S. Donc, le verbe finir, ça va conjuguer comme nous finissons. Voilà, comme ça. Troisième groupe, des verbes avec d'autres terminaisons. À l'infinitif, comme OIR, voir, comme vouloir. RE, comme répondre. Et IR comme partir. Voilà. Le troisième groupe ديما كيكون مبدل عليهم في بزاف ديال لي تيرمينيزون في الاخر ديال لو فيرب. Question numéro 7. Relie chaque verbe conjugué à son infinitif puis à son groupe. Donc هنايا غادي نصيلو كل verbe بالانفينيتيف ديالو و بالجروب ديالو. Donc je déroule le tapis. Tu viens au marché. Nous choisissons un joli tapis. Donc le verbe choisir, il est où? Dans quelle phrase? Donc il est là. Nous choisissons un joli tapis. Et quel groupe? Then, troisième groupe. Choisir pour deuxième groupe. Et tu viens venir, c'est pour tu viens au marché. Troisième groupe. Et dérouler, je déroule le tapis. Ou bien, je redis la première phrase avec le verbe dérouler. Et c'est un verbe de premier groupe.